Aduh, aduh, aduh sakit. Ya Allah, siapa bisa nolongin gua? Aduh, aduh, aduh. Bang, bang. Aduh, Bang, bang. Aduh, Bang. aduh, Bang. aduh, Bang. aduh, Bang. aduh, Bang. aduh, Bang. aduh. Bang. Siapa bang ya? Lu kira gitu enakan lu. Habis pulang sih. Ya. Lu ngapain jadi? Buset bang, saya sakit banget di gigi bang, nggak ada yang bisa nolongin saya pisan apa ya? Ampun, Aduh. kasihan banget Tuh, ya, Bang. ah. Sagu sama lagi. Ambeien, Bang, dari SD saya nih. Buset sakit juga deh, dari SD bang. Buset tapi monon begitu bang. Iya, udah butut dikit, Bang. Aduh, pantas tadi lewat begoyang-begoyang be saya. Jangan menculuk itu. Nah bang. Buset jauh juga no bang. Biarin dah. Eh, Bang, bagaimana kalau kita periksa mau, Bang? Bareng. Jauh juga bang itu tadi pukulan. Bang. Bang, Ngesenyetin bola. periksa barangnya. Periksa kemana bang? Katanya sih saya dengar-dengar katanya daerah Wetan. Kalau Iya. banyak tempat berobat begituan, Bang. Kalau Bang mau. Oh ini berarti abang mau kesana juga nih? Iya, Ini saya juga. mau sana juga. Bareng sama saya kali aja di jodohnya ini sakit udah ketahan ini. Boleh. Ayo deh bang, itu Iya. buang buang, bikin malu aja kalau papanya. Ya, nyok, buset udah nggak ada, udah nggak ada. Aduh, Lupa Bang, udah tua malu. Iya, ayo pelan-pelan bang. Ya. Iya kan yang gua sono nggak apa-apa. Woi, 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 woi. Abang, Kenapa bang? main lewat-lewat aja. Permisi lewat sini. Kan ada gua di sini. Saya nggak tahu. Sini yang niat bang. Lewat sini kagak semudah itu, ada peraturannya. Gua yang bikin. Maaf bang, maaf bang. Maafin bang, ya. Ngomong bang. Lu bocah mana berdua? Sini dulu. Ceritain lu dari mana berdua, terus mau kemana? Ceritain deh bang dah. Ya. Ceritain bang. Ceritain lu. Iya, saya belak kidulan nih saya. Nama lu siapa? Ya. Bebek bang. Nama lu? Jui, Jui bang. Jui. Aduh, aduh iya. Lu ngapa sih tuh? Sakit gigi saya bang. Dia, dia lagi sakit gigi, dan giginya tumbuh, mau kemana? Iya. Dia lagi sakit sama, ada ambeien dari SD saya nggak ambeien nggak keluar. Dari SD bang. Iya. Parah baru menengah sakit dari SD. Saya ke inisiatif jalan-jalan ke kampung ini kali-kali ada orang yang bisa gitu bang. Abang nggak ada cendol, nggak ada cendol, nggak ada kenalan, nggak ada kenalan nggak bang? Ada bang. Pelan-pelan ngomongnya, buset. Iya. Enak lu. Ini sih kalau apa aja bang. Kontrakannya mana? Oh, sini. Maaf bang, nggak tahu bang. Aduh, Oh, lu niatnya mau berobat? Iya sih mau berobat bang. Gua ada temen. Bener bang? Lah bener, ini gua bohong. Bisa dia? Bisa. Bener bang? Gua anterin. Gimana? Aduh, ikut aja yang penting ibu nyampe. Ini bisa pulang nih. Iya. Itu bang di mana bang? Gak jauh dari sini. Itu Bang, gua Cuman kagak gratis. ada mahal bang? Lah, Gak ada kayak gitu bang. buset mahal. Gua belum ngomong. Belum ngomong. Kemahalan baik. Berapa gitu? Ya. Gimana? Cocok kagak? Cocok nggak? Kalau gue nggak denger bang. Gimana? Murah apa namanya? Ya saya mau ngikut aja dah, yang penting bisa disaling lagi kayak di Kalau udah. gitu bang Daya, kalau emang gitu mah saya ikut aja yang penting kita kalau barang ada, kita ada. Udah gampang itu, udah dijamin pasti ada. Udah langsung aja bang. Ayo. Ayo bang. Alhamdulillah ketemu juga bang, makasih bang. Kata kali ya? Ini ayo mana nih? Nih, rumahnya. Ini bang. Iya. Udah lu diem-diem di mari ya. Gua mau tok-tok dulu. Saya ngikut masuk sama abang nggak? Lu nungguin info dari gua. Iya bang, siapa? Dia mau orang sibuk, banyak pasiennya. Iya bang. Oke? Saya di sini aja bang. Buset rewel banget. Iya iya iya. Iya bang. Iya bang lu. Galak banget. Salam. Lama lu tadi ngapain sih? Biasa, biasa. Ada pasien lo. Siapa orangnya? Oh, lu lihat lo. Oh dia. Iya, bocah pekayon. Mau ngapain? Mau berobat, katanya yang satu. Ambeien kalau nggak salah dari SD kagak sembuh-sembuh. Terus Yang satu lagi sakit gigi. Gigi yang apa itu dia? Gua kagak tahu, ntar lu tanya langsung aja sama orangnya. Ya. Oke dah, ntar gua. Ini kan dua orang kan? Iya, sini lo. Woi. Lama buat gua gitu, ah. Ini orangnya? Iya, itu bocahnya berdua. Jelasin lah nih sama si Mbak nih. Lu sakit apa aja? Sakit apaan? Saya udah ambeien, Mbak. Dari SD nih, kalau sembuh. Iya, iya. Aduh. Lu? Ini dia. Iya. Sakit gigi, giginya pengen tumbuh. Biar nonton lagi, saya bercaling. Iya. Aduh. Jadi gini, kita kumpulin dulu di sini. Iya, iya. Ntar gue kasih solusinya dah. Iya, namanya ada, Bah. Iya, pokoknya di sini aja dulu duduk. Tuh, Bah, kita nggak salah-salahnya kemarin. Makasih, Bang. Udah kalau gitu, ya. gue cabut dulu ya. Iya. Ah, lu mau kemana, Bang? Biasa masih ada tugas. Iya, iya. Jangan lupa komisi gua. Ntar gampang kalau udah kelar. Bah, komisi gua jangan lupa. Udah tenang, duduk. Duduk, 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 duduk. Dulu saya, Bang. Duduk, kayak duduk. Jadi gini toh. Iya, Mbak. Lu mah tenang aja. Ntar gua ambil nih, gua bikin ramuan buat lu berdua. Iya. Cuman gua pesen sama lu atuh. Iya. Gimana, Mbak? Jangan sampai tuh obat lu salah gunain, khusus buat penyakit lu. Siap. Ngerti lo? Ngerti. Iya, Mbak. Takutnya disalahgunain doang. Enggak dah, gua bayarin mah. Iya, saya mau pengen banget sembuh, Mbak, ini. Aduh, aduh, sakit. Ya udah, kalau gitu gua ke dalam dulu ya ngambil obatnya nih. Iya, siap, Mbak. Di sini ya. Iya, Mbak. Iya. Aduh, lama amat sih Abah, Bang. Udah, Bang. Nih. Aduh. Alhamdulillah nyampe juga. Si Abah. Ini buat siapa tadi nama lu? Biben Darniasa. Nah, ini buat lu nih. Ini. Lu? Siapa tadi? Nah, Yui, Bah. ini. Nah, ini obat sengaja gue bikin sesuai yang ukuran lu. Saya kecil amat ini, Bah. Kan sama. Ini saya minum, Bang. Nah, ini lu minum ya setengah aja. Segini. Iya, setengah. Ya, siap. Ya, mudah-mudahan sih sembuh. Saya dipinum Nah, juga, Bah. kalau lu enggak, Enggak dipinum, kalau Bah. lu cukup dikumur-kumur aja. Kumur lu dikumur. Kumur-kumur. Ya, lu kumur-kumur sehari berapa kali gitu terserah lu dah. Ini langsung keluar itu. Ya, mudah-mudahan aja sembuh. Gitu. Ntar giginya langsung tumbuh tuh, Mbak. Nah, ya itu tumbuh. Iya, Nih, baru tahu. cuman gue pesen satu lagi ya. Pesennya apa, Bang? Ini khusus nih buat lu. Jangan dipakai yang lain. Ini. Selain Airnya. kumur-kumur jangan di Ya. jangan lain, Bang. Enggak boleh. Denger nggak tuh, Bang? Iya, Mbak, sering denger, Mbak. Paham kan udah? Paham, Bang, kalau gitu saya. Ya udah nih, berhubung udah mau maghrib, belum buka, Mbak ya. Iya. Saya pulang dulu buat minum. Emang baru puasa? Alhamdulillah, Bang. Ya udah ntar lu Iya. minumnya habis puasa aja. Iya. Iya. Terima kasih, Bang. Bentar nih, Mbak, nih, Mbak. Apaan sih? Udah ah, jadi ah. Iya, itu sekalian sama saya. Iya, Ya, Mbak, Mbak ya. Ya udah dah. Terima kasih. Ya, ya. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Bagaimana sih, Bang? Gue nggak yakin, Bang, sama nih air, Bang. Nggak yakin bagaimana, Bang? Lah ini mah di rumah gue sama, air putih mah banyak di rumah. Kenapa di gua pengen 60 meter? Buset, udah kayak sanyo. Iya. Kayaknya kita dibohongin sama nih air nih kali ya. Bisa jadi nih, apa bener ya? Malah gua ngasih banyak banget sama dia itu. Gua sama emang abang doang. Mau kencing, Bang, saya Bang di mana ya? No, lu kencing di sana, no. Kalau lu bang numpang, serem kayaknya lu tempatnya. Numpang-numpang, Bang. Gitu, Mas, serem banget tempat itu. Iya dah kalau gitu dah. Sana dah. Saya tungguin bentar ya. Jangan Bang, lama ya. Hei, jangan lupa numpang-numpang. Aduh, kencing dulu dia ah. Udah kebelet banget ini ketahan rasanya. Aduh. Asik. Aduh. Masa Allah, air kemana ini? Air yang gak ada air pisan. Ya. Mana buat sholat terawih ntar ini? Jadi kurang buat akal gua ada air. Gua cuci aja pakai ginian dah. Aduh. Ya. Aduh, mantep dah. Kalau begitu mah. Rasanya lega banget kalau udah kencing mah. Ya. Aduh. Alhamdulillah dah. Namanya kalau habis beser mah. Aduh, kagak enak amat rumah ini ya. Ada kayak ada ganjel ini. Ya, aduh. Ya, aduh. Ya. Ya, kantong menyan gue berjalan ini. Aduh, ya, tolong apa? Tolong. Ya Allah. Bang, tolong. Aduh, Bang. Aduh. Ya Allah, ketemuan gua. Aduh. Aduh, Bang. Makanya lu bang numpang encing. Numpang bagaimana sih ini? Ini enak banget rasanya, Bang. Lu lihat. Aduh. Tuh. Enggak, Bang. Wujud becaling. Ya, iya ini dia becaling, Bang. Untung di situ, coba kalau di sini. Ya. Kok nunggu gigi begini sih, Bang? Lu sih, bilang numpang numpang. Ya Allah. Ketuk kebo. Ya Allah. Bagaimana nih, Bang, kira Bang? Dulu. Iya, ini nunggu. Lu kan kencing. Iya. Tadi ceboknya pakai apa lo? Ini saya nunggu gigi nih. Ceboknya tadi pakai apa lo? Pakai air ini, Bang. Ya. Ah, Bang. Bego. Ah, Bang. Kata Mbah tadi. Iya. Dengerin. Bang, ini air jangan lo apa-apain. Iya. Buat kumur-kumur aja. Selebihnya kalau apa-apa gua nggak mau tanggung jawab. Nggak tadi gitu. Iya. Sekarang lu taruh di sini. Nah, udah ketemu gigi itu. Iya, saya lupa. Udah kalau gue kita balik lagi ya. Ayo balikin aja di Bang dah, tolong saya Bang. Temen saya Bang gak enak banget nih Bang. Aduh. Kesian banget ya. Aduh. Yang juga malah masih muda lagi. Allah. Aduh Bang. Aduh. Tenang. Udah lu tenang aja. Kurang aja siapa ini? Hei, Bang yang tadi kan? Emang lu siapa? Bos yang tadi abang panggil yang saya dijak sama Bang Iya. Mbah itu. Mbah. Oh, iya lu si Beben 7i ya? Iya, benar. Itu tuh saya. Bang tuh semenjak si Bang ngasih air sama si berdua nih. Tuh Bang tuh anunya. Parah, Bang. Kagak beres. Kantong menyangkut dicaglak, Bang. Tuh Bang kagak beres tuh, Mbah. Oh, yang bener kagak beres lo? Bener, Bang. Malah saya ngasih udah banyak banget lagi. Terus bagian gua mana? Oh, sama dia. Ini bagaimana urusan saya, Bang? Temenin lagi ya, Bang. Itu mah udah tanggung, udah resiko lu dah. Resiko saya bagaimana sih, Bang? Bang, ini gara-gara ini tuh teman saya. Aduh. Ya, begitu Bang, begitu Bang. Ya. Gua nembak. Tuh, Bang, tuh. Oh. Dah, ngapa, Bang? Bisa abang batin kali ini. Aduh. Ngapa, Bang, nih lantaran tangan gua begini, Bang, apa? Kagak. Lah ngapa, Bang? Ini korban dia juga ini. Ya, buset. Korban dia, Bang. Ya, iya. Lah, kenapa nggak mau bilang sama saya? Gua mau biar ada temennya. Ya. Buset, sialan. Mana kutipan ini? Kutipan. Jualan ban lo. Boek banget lo, kasihan banget malah masih muda. Aduh. Emang preman jaglok lo, sialan lo. Kasihan banget. Ntar lo ketemu gue lagi lo. Emang gue berani apa sama lo emang gue? Gue nyebutin namanya siapa? Siapa namanya? Si Benduo. Ntar lo dua lo. Udah karena kita begini dah. Gimana Bang? Gue sih percaya sama kagak sama tumbah. Iya. Bagaimana kalau kita yang umumnya aja dah, dah. Kemana? Kita ke dok mantri. Buset, emang gue mau disunat apa? Ya itu kan potong yang duanya itu loh. Oh yang becalingnya? Udah kita ke mantri aja dah. Iya dah. Aduh, zaman sekarang mah udah dah jangan percaya sama gitu-gituan dah. Iya, aduh Bang, dah. Habis. Kagak, sialan banget. Sialan banget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama saya Bebe Manyasa dan seperti biasa saya selalu didampingi oleh rekan-rekan saya. Ada Atik Sudarman sebagai ya Anda mungkin sudah mengetahui sebelumnya. Ada Bang Jui pun mungkin Anda juga sudah mengetahuinya. Ada saudara Asad Maulana atau biasa disebut Bang Bendo, mungkin Anda pun sudah mengetahuinya. Dan ada saudara Pak RT Kadal yang biasa disebut RT, mungkin Anda pun sudah mengetahuinya. Oke, kali ini kita akan mencoba yang terbaru di channel yang terbaru, yaitu yang berjudul channel Bagasi Channel. Untuk masalah seperti biasa, kami akan selalu membuka dan menghibur Anda semuanya seperti biasanya. Dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.